Раштав уйӑхӗ хваттерте те темиҫе хутлӑ тумтирпе тата ӑшӑ пушмакпа ларма хистет. Сӑлтавӗ ҫанталӑк улшӑнӑвӗнче ҫеҫ мар. Канаш хулинче пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ кил-ҫуртра ӑшӑтмалли тытӑм япӑх ӗҫленипе тарӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула та хитре кӗпепе мар, ӑшӑ кӗрӗкпе кӗтсе илмелле-ши е ҫивӗч ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама пулать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ленин урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра пурӑнакансем кашни кунах хӗвел пӑхасса кӗтеҫҫӗ. Унӑн пайӑркисем ҫеҫ хӗллехи сивӗ кун ӑшӑтма пултараҫҫӗ вӗсене. Хваттерсенче батарейсем пур-ха, ҫапах та вӗсен усси ҫук. Ҫак нушана 91 ҫулти Агафья кинемей 1958 ҫултанпах тӳсет. Тылра тӑрӑшнӑ, ӗҫ ветеранӗ ята илнӗскер тивӗҫлӗ канура та шар курса пурӑнать. Электропечка включать тӑватпӑр. Электроодеялпа ӑшӑнатпӑр. Вот только ҫавӑн пек, если ӑна сармасан, ӑшӑтса ӑшӑтмасассӑн шыва кӗрсе выртнӑ пек выртатӑп. Ҫывӑрса каяймастӑп пока ӑшӑнмасӑр. Электрокӑмакапа чылай усӑ курни пуҫа та ыраттарать. Анчах нимӗн те тӑваймӑн теҫҫӗ хваттерте пурӑнакансем. Ӑшӑ ыйтӑвӗ Канаш хулинче ян янӑрать иккен. Сӑмахран, машиностроительсен урамӗнчи 17-мӗш ҫуртри халӑхӑн та пӗр ӗмӗт. Ӑшӑнса вилӗпӗр. Мӗнле ҫӳреп, ҫавӑн пек выртап вырӑн ҫине те. Утиялта илтӗм халь тепӗр кайса ӗнтӗ. Лартнӑ пӑртак хӗвел пӑхсан ӑшнать. Вот. Хӗвел пӑхсан вара чунӗ те пӑртак савнать. Килеҫҫӗ, калаҫҫӗ и все. Урӑх ним те тумаҫҫӗ. Квартирӑшӑн илеҫҫӗ, это хаклӑ отопление. А поэтому помогите, пожалуйста. Купӑста евӗр темиҫе хут тумтир тӑхӑнни те чир-чӗртен сыхланма май памасть. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те пӗр чарӑнми чирлеҫҫӗ. Хутмаҫҫӗ вӗт-ха батарейпин патне вообще килмест. Пятый этажра пурӑнатпӑр, вообще ӑшӑ мар, сивӗ совсем. Стенасем юсанса анаҫҫӗ, обойсем тӑмаҫҫӗ уже, весь сырость. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе Канаш хулинче пурӑнакансем пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ, анчах хурав халиччен те тупӑнайман. Обычно рядовой квартирсенче пулмалла ӗнтӗ. 18 градус таран, 4 градус таран ылмашӑнма пултарать. Кӗтеслӗ хваттерсенче пулма пултарать 20 градус таран. Чӑнах та ҫак паянхи куна илсессӗн ресурсснабжающая организаци температурине ҫителӗклӗ кӑлармасть пулмалла. Ыранпа тепӗр кун Канаша хулине пирӗн инспекторсем кайӗҫ тӗрӗслеме. Паян йышӑну кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та хваттер температури норматив таран пулмасассӑн вара пирӗн инспекторсем штрафлаҫҫӗ кам йӑнӑш тунӑ и вара вырӑсла калать перерасчет пулать ҫынсем ҫине. Ҫынсен сахалтарах тӳлемелле пулать. Ҫӗнӗ ҫула илемлӗ кӗпе тӑхӑнса ӑшӑ хваттерте кӗтсе илме пуласса шанаҫҫӗ Канаш хулин ҫыннисем. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗпе пӗр танах Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем те тимлӗхрен кӑлармӗҫ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин.